Anois ó cheann ceann na tíre seo cuirtear snas ar an cheol ar leibhéal logánta ó sheachtain go seachtain. Mar Fheirsteach mé féin tchím an obair a dhéantar go ciúin, dícheallach ar na gaobhair seo. Anocht tá lúcháir orm go mbronnfar an Gradam Cumainne ar Scoil Cheoil Traidisiúnta Ghleann Ghormlaithe, áit a mbíonn Ray agus an coiste ag cothú an chéad ghlúin eile de cheoltóirí anseo i mBéal Feirste. Seo chugaibh blaiseadh beag dá mbíonn ar siúl acu. Glengormley School of Traditional Music is based in Edmund Rice College. Like our motto is, we provide traditional music for all. So we do provide we literally from 7 to 70. We've had many's a pensioner taking part in the school over the years. We do offer sort of tuition in every instrument and near enough every level. Like this year our plan is to have 29 classes, so that's an awful lot of classrooms that you need, and the school have always been fantastic in supporting us. Thosaigh mise ag foghlaim an bhosca ceoil anseo 20 bliain ó shin agus inniu tá mé ar ais ag teagasc an bhosca ceoil do daoine óga leis an scoil. Sílim go bhfuil an scoil seo speisialta mar gheall ar na daoine atá ag obair ins an scoil. Tá scoth na múinteoirí againn agus tá an t-ádh orainn faoi sin. But also a triplet could be used as a dynamic, as an ornament, so. Ach na daoine atá ag teacht chuig na ranganna, tá siadsan speisialta fosta mar tá siad ag iarraidh cineál an grá don cheol sin. Tá sé iontach tábhachtach fosta dúinn go bhfuil muid cineál trasphobail agus bíonn seisiún ann gach Domhnach in Crann an Shamrock, áit nach raibh ceol traidisiúnta ann le tamall fada ach anois tá cuid mhór daoine ag teacht chun ceol traidisiúnta a chloisteáil. I was brought up in a, I suppose, a working class urban Belfast house where there was no traditional music played, but I have to say, because the influence of some of the older brothers and sisters, there was a lot of traditional music listened to. I've been at 74 different tin whistle classes, and I have a tin whistle that I play, not very well. I have a bodhrán that I bang, not very well, and if you ain't got it, you ain't got it. How does it feel to be awarded the Gradam Ceoil? Well, I suppose like it is a bit of God, it was hard to take in at the start. Like there really was a we really worthy of that, I'm very proud of Glengormley School of Traditional Music, but there was still a bit of God, a Gradam Ceoil award, because it is a big deal. Bhí muid chomh sásta mar tá a fhios againn gur scoil speisialta í ach anois tá a fhios ag gach duine gur scoil speisialta muid. I suppose I'm motivated to continue to be involved in Glengormley School of Traditional Music because I still, after 20 years, still have the grá for the music myself. And I still get a real kick out of discovering that some young musician is actually an awful lot better than I realised. I do really get a kick out of that. That's a big motivator. Bhuel, a dhaoine uaisle, tá sé de phléisiúr agam anois an craoltóir ceannródaíoch agus an Feirsteach bródúil, Cathal Goan, a fháiltiú chun stáitse. Go raibh maith agat, a Dhoireann. Tig na céadtaí idir óg agus aosta ón uile aird le chéile fá choinne ranganna i Scoil an Cheoil Thraidisiúnta i nGleann Ghormlaithe. Níl comhaireamh ar an méid daoine le 20 bliain anuas a fuair oiliúint agus cothú ann agus go leor acu imithe anois go gairmiúil le ceird an cheoil. Idir na ranganna seo agus cúrsaí samhraidh i dTír Chonaill bíonn deis ag an aos óg a bheith i gcuideachta a chéile agus dá thairbhe sin cothaítear dáimh ar leith leis an cheol a mhairfeas. Is mar thoradh ar dhíograis chroíúil agus ar dhúthracht gan staonadh. atá an gradam seo tuillte ag Scoil Cheoil Thraidisiúnta Ghleann Ghormlaithe agus a gcathaoirleach Ray Morgan. Ok. Mar chathaoirleach tá mé lán de bhród agus tá sé mar phribhléid agam glacadh leis an gradam seo ar son Scoil Ceoil Traidisiúnta Ghleann Ghormlaithe agus ar son na scoile. Ba mhaith liom buíochas a ghabháil le TG4 agus Coiste an Ghradam Ceoil as an onóir seo a bhronnadh orainn. Ar ndóigh, go raibh míle maith agaibh dár ceoltóirí atá dár ceoltóirí óga atá anseo ar son na scoile anocht. So, Glengormley School of Traditional Music is a 100% voluntary arts organisation. We're well established and very much an integral part of our community in Glengormley and North Belfast. To be as successful as we think and hope we are in providing everyone within that community with the opportunity to learn and play traditional music and, and to live up to our ethos of providing music for all takes a lot of hard work from a lot of people and we are blessed with a fantastic amount of support for, from within the Glengormley School of Traditional Music family. This award is for them. Gurmila Maibet.